Hagjing lakai Indian Premier League hapreng ke Rajasthan Royals Persia eka Chennai Super King. Aba pai syang ke jing lakai ke Rajasthan kala job eka tos. Bad kala ailat ia ke Chennai Super King bantit nengkong. Abang ipai syang ke palitit jong ke CSK kirang tit jong ka ki klem la banilek kai bha. Hak bagi rang kawang bol jong ke Rajasthan ki klem ailat ya kirang tit jong ke CSK ban kamai bun runs. Hak bagi lala ban kamai tang shis pa arp runs. Barhap barok ke weekend. Abang ipai pat syaka pelitit jong ke Rajasthan kirang tit kemat jongka kilala abnilek kai bha. Haga bagi lala aban kamai hadu shis pa arp prarons. Barhap tang ar weekend nagi khat ar pon shibol. Bar kalala aban Pynliem sok ya ke CSK da pra weekend. Bar haga ngi jinglek kai usaria wanshi ubre player badang khatsan Snem da Rajasthan ulala aban kamai hadu san peu arons haga ngi jinglek kai. Hagjing lakai perlok hapreng ke Uzbekistan Persia eka Venezuela hagan ngejing lakai baru arkli ken hun kia khai klem la aban penkhi jar adu bukut ke jing lakai badai hak penalti shootout ke Uzbekistan kalala aban Pynliem eka Venezuela da san nasau. Hagjing lakai hapreng ke Indonesia Persia eka Bulgaria abu pai syang ngejing lakai ke Bulgaria kala khur ke nam job hadin bagalala aban Pynliem eka Indonesia da shigol lanot. Hagjing lakai hapreng ke New Zealand Persia eka Chile agan ngejing lakai ke New Zealand kala khor ke nam job hadin magalala bat Pynliem sok eka Chile hadu sau lakawai. Hagwei par ngejing lakai porlok hapreng ke Germany Persia eka Ghana aba pai syang ngejing lakai ke Germany kala khor ke nam job hadin magalala bat Pynliem eka Ghana da ar lakawai. Bari gini ge ar gol jong ke Germany la ya ban tiap aga menit ke ba sau peu san plus lai bar aga menit ke ba pra pra. Hagjing lakai Liga F hapreng ke Real Madrid Persia eka Barcelona hagan ngejing lakai ki thei lakai juga Barcelona kila khor ke nam job hadin bagi lala ban Pynliem sok ya ki thei lakai juga Real Madrid dan laila not bari gini gilai gol la yo ban tiap haga menit ke khat pra san pewai bar haga menit ke ba san peu san.